Ween däerf d'Bibel erklären? Muss dat eng Autoritéit sinn aus enger Kierch oder d'Spëtzt vun enger Kierch oder iergendenger Institutioun? Oder däerf all Mënsch säi Bräi dozou soen, jiddwereen däerf seng individuell Interpretatioun ofginn? Dat ass eng gutt Fro an et kann ee 5 bis 6 Äntwerten dozou fannen oder Argumenter fannen, wéi ee villäicht ka virgoen. Déi éischt ass, De Maasstap vun all Interpretatioun bleift den Text selwer, nämlech de Bibeltext. Dat ass Gottes Wuert an dat wäert sech net veränneren. Net, et huet sech net verännert an deene leschten 2000 Joer an et wäert sech och net verännere bis de Jesus zeréckkënnt. Dat heescht, den Text wäert ëmmer maassgebend sinn. Dat Zweeten ass, dass de Bibeltext oft sech erkläre léisst duerch aner Bibeltexter. Dat heescht, wann ech um gaange sinn, d'Bibel ze interpretéieren, dann muss dat iergendwéi am Kontext vun der ganzer Bibel och stëmmeg sinn. Déi drëtt Saach ass, Gott gëtt de Gleewegten den Hellege Geescht, alleguerten. Dat heescht, deen hëlleft hinne fir ze verstoen, wat an der Bibel steet. Déi véiert Saach ass, et ass awer gutt, sech och emol un Autoritéiten oder Leit, déi villäicht méi Chance haten, méi doranner zu studéieren, ze wenden, well Gott och an der Bibel seet, dass e verschidde Leit méi Kompetenz gëtt oder villäicht méi Zäit doranner zu studéieren an et ass gutt, deenen hire Meenung mol eng Kéier ze froen. Fënneftens ass et och gutt, dass ee sech d'Fro stellt, wéinstens bäi deene wichtegste Léieren an der Bibel, Wat huet d'Kierchegeschicht dozou gesot? Well wann ech eng ganz nei Léier erfannen an déi leschten 2000 Joer kee Chrëscht déi Meenung hat, oder bal keen, da kéint et sinn, dass dat net déi ganz richteg Meenung ass oder dass ech villäicht op engem Wee ënnerwee sinn, deen e bësse speziell ass. An déi sechsten, an dat ass villäicht déi wichtegste Fro, Landen ech bei der Persoun Jesus oder landen ech iergendwou an engem speziellen Thema? Wann ech beim Jesus landen, sinn ech an der Reegel op engem gudden Niveau, op engem gudde Wee ënnerwee, well de Jesus ass a bleift a wäert ëmmer den Zentrum vun der Bibel sinn.